Aquí le vamos a quitar a ver cómo lo encontramos acá, si es que de pronto tiene algo obstruido o es directamente la electro que está mala. Ay, vea la señal. Yo creo que aquí está el problema. Miren esto. Sí, señores. Por esto era que no botaba el agua. ¿Será que es por esto?